Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tili pompa, ana a Mulungu, pamene tsopano tangokocheza tsiku ndili pa guwa lansembe kupitirira kupempherera abale ndi alongo a chigawo chakumpoto amene anagwidwa ndi matemberero olekanalekana. Dzulo tinali titamaliza mapempherowa, tinabwerera kupempherera aliyense payekhapayekha monga mmene timachitira kumbuyoko titamaliza pulogalamu yopempherera matemberero ogwidwa chifukwa cha kumudzi ndi dera limene ukuchoka amene amakavutitsa wanthu ngakhale tikawoloka malire, pamene Baibulo limati otembereredwa kumudzi adzatembereredwa polowa, adzatulukanso otembereredwa. Mkati mwa mapemphero amatembererowa amene tikufunafuna nkhope ya Mulungu, ndimati ndikumbutse mpingo kuti ndidakali pa guwa lomwe lija la nsembe, sindinachoke, ndipo ndikupitirira kupempherera anthu olekanalekana amene mukutumiza mavuto anu. Ndilonjeze komanso ndikulimbikitseni kuti mavuto anu anafika, akufika, ndipo ndikuapereka mosamalira kwambiri, dzina limodzilimodzi, mpaka pamene ndikocheze. Tsopano zikunditengera ku mwezi wathunthu ndi kukhalabe pa guwa lansembe la chipangano cha Mulungu, chifukwa lero nkutheka kuti ndikudusa tsiku la nambala 25 tili pakati pa mapemphero opempherera anthu amene anagwidwa ndi matemberero. Mkati mwa masiku, ine mtumiki wanu ndinakumana ndi chowawa chopsinja cha ululu wakulumidwa ndi njoka. Masiku ena ndimapumulira osasala chifukwa cha ululu umene unali mthupi. Tithokoze Mulungu kuti tsopano kupeza kulipo, kamtendere kaliponso kamba ka mapemphero omwewa. Tidayenera kumwalira nayo kapena kudulidwa mwendo, koma Mulungu anakhala thandizo kutithandiza kutichotsera poison wambiri amene analowa mthupi ndi njira zonse zimene tinatsata titadziwisa abale. Ambuye akalemekezeke ndi kulandira ulemu. Ndili ndi umboni kuti angakhale Lucifer tsopano ali ndi mantha ndi chitetezo chachikulu chimene Mulungu wandikuta nacho. Ndikudziwa kuti pamene munthu akuthirira, nayenso ndiye kuti amathiriridwa. Chitetezochi ndachipeza chifukwa chakukhalabe pamaso pa Mulungu. Tili nkuyesera kuponda apo ndi apa kudziwongola. Mulungu akalemekezeke ndi kulandira ulemu. Mmene timphamvu tabwerako, ndili nkupitirira kupempherera anthu olekanalekana amene anagwidwa ndi matemberero. Koma lero mmawa uno ndabwera ndi temberero lokhuza aliyense ku dziko lonse lapansi, mwapaderadera kuno ku Malawi ndi madera ena otizungulira mdziko limeneli. Tembereroli ndi la munthu payekha, likukhuza kaliridwe kamaliro kwa inu amene munaferedwa, munafetsa kapena munakhuzidwa nawo pa imfa ya okondedwa anu amene anachoka ku dziko lapansi. Matemberero amene amapezeka mtsiku la imfa munthu akamwalira, makamaka kwa olira. Matemberero awa Ambuye anandiwunikira mmene ndimapempherera odwala, mmenenso ndimapempherera matemberero amene anthu analowa mthupi mwawo mu nthawi ya mavuto awo. Ndi mavuto ati, zopsinja ziti zimene zimabweretsa matemberero? Ndi ndikufunsa mafunso kuti, "Ambuye, ndiuzeni mavuto amene amabweretsa matemberero pakati pa anthu." Mulungu ananditengera ku buku la Mariko Chapter chake cha nambala 5, pamene ndinayenda mu chapter chimenechi kuyambira vesi yake ya namba 35 mpaka na vesi ya nambala 39. Tiye timvere limodzi, tilione temberero lina limene limabwera mu nthawi yakufa, munthu akafa kapena pamudzi pakachitika maliro. Ndikunena otsala. Baibulo likunena mawu yawo: mmene iye ali chilankhulire akunyumba ya mkulu wa msunagoge, mmene iye anali chilankhulire, anafika akunyumba ya mkulu wa kusunagoge kuti, "Mwana wako wafa, uvutikiranjinso, umuvutiranjinso mphunzitsi?" Verse 36: Koma Yesu sasamalira mawu aulankhulayo, nanena kwa mkulu wa msunagoge, "Usaope, khulupirira." Ndipo sanalola munthu yense kutsagana naye koma Petro ndi Yakobo ndi Yohane m'bale wace wa Yakobo. Ndipo pofika ku nyumba kwace kwa mkulu wa msunagoge, ndipo anaona chipiringu ndi ochita maliro ali mkukuwa ambiri. Ndipo mmene iye analowa anaona nawo, ndipo mmene analowa ananena nawo, "Mubuma ndi kulira bwanji? Mwana sanafa koma ali mtulo." Ambuye anandithandizira ndi nkhani imeneyi kuti pali maliridwe amaliro amene amatibweresera matemberero, amatibweresera mavuto ambiri. Anatapa matemberero atamwalira amayi awo, atamwalira abambo awo. Ena anatenga matemberero atamwalira amuna awo, atamwalira akazi awo. Koma ena anatenga matemberero atamwalira mwana wawo, atamwalira okondedwa wa pamtima pawo. Panali kulira. Nawo ana anatenganso matemberero pamene bambo wawo anamwalira mnyumbamo. Maliridwe amaliro amatha kutibweresera matemberero. Ndapeza kuti munthu akamalira amatulutsa mawu amaliridwe, kulira kotulutsa mawu, kulira kwa incantation, komanena mawu, kumatulutsa mawu amene ali kumtima kwako, kuyala nkhani zitalizitali koma zili nkupezeka mu nyimbo ya maliridwe. Munthu malo mongolira "M'bale wanga, m'bale wanga," amayamba kufotokoza nkhani zimene zinkachitika pakati pa iyeyo ndi mnzace ali ndi moyo. Mosasamalira kanthu amayamba kuchula mawu odzitemberera pamene akusala yekha: "Ndipanga bwanji ine? Basi tu, moyo wanga wathera pamenepa, mwayi wanga wathera pamenepa. Basi tsopano ndiyenda ndi usiwa. Basi tsopano ndidzakhala wosadya. Basi tu, ine ndisowa pogona." Mawu amene munthu amalankhula mnzace akamwalira amabereka nkhani yomweyo nkuyipanga kukhala yokhazikika. Musayiwale kuti mmene timatsegulira pologalamu imeneyi, timachita ndi mtundu wa ziwanda zina zimene zimatchedwa kuti fitina, ziwanda za nsanje, za jealous, zimene zimakhala nawo pamene mukulira maliro. Pamene munthu akulira maliro okondedwa wake akamwalira, mosasamala kanthu, anthu ambiri mpaka na lero akuyenda ndi mavuto omwewa amene adazilengezera okha pa tsiku la imfa ya m'bale wawo. Pamakhala kulankhula kolekanalekana. Tamveserani ndi chidwi nkhani imeneyi. Vesi namba 35 ya Mariko, chapter chake cha nambala 5, akuti, mmene iye ali chilankhulire, anafika akunyumba ya mkulu wa ku sunagoge, nanena kuti, "Mwana wako wafa, uvutikiranji kumuvutanso mphunzitsi?" Muomve uthenga ukubwera pano. Akuti, "Mwana wanu wafa." Amene anabwera pamenepa ndi wamkulu wa ku sunagoge kudzalankhula ndi mnzace. Kodi ndi Yairo? Kodi ndi ndani? Akuti, "Msavutike, mukumuvutitsira njiso mphunzisi chifukwa mwana wanu wafa." Tamverani, uthenga wa maliro ukubwera kudzachosa chiyanjano chimene munthu anali nacho pa Yesu, ukudzamchosera chiyembekezo chimene anali nacho pa Yesu. Anali ndi hope ya moyo kwa mwana wake. M'malo mwakuti amulimbikitse kuti lipoti la imfa yake lipite m'manja mwa Yesu, akukanchotsa kuti mukumuvutiranji mphunzisi. Mwa njira ina akumutsegulira zitseko za desperate. Maliro amatha kutsegula zitseko za desperate. Udesperate umenewo umatha kukhala nawo mpaka nawenso masiku aukalamba. Nditani ine? Ndichita bwanji ine? Nsala ndani ine? Mpaka pano anthu akuyenda mu mzimu wosalidwa chifukwa adazilengezera okha, "Ndatsala ndekha, nditani ine? Ndidzayenda bwanji moyo wanga? Basi tu, ine ndavutika mmene iwe wachoka." Timapeza kuti mabanja ambiri amene anali ndi owathandiza aja timatcha kuti ma breadwinner amayendadi m'mavuto ndi m'masauso munthu uja akachoka kwa zaka zambiri, chifukwa cha kunenerera kumene kumatuluka mu nthawi ya maliro. Kodi munalira bwanji maliro anu? Simukuganizira kuti matemberero ena, chemwali, mwatenga tsiku limene munkakayika amuna wanu, chitenje chili m'manja, misozi ikutsika, munali kunena kuti, "Mamuna ndi yemweyi, sindizapezanso wina, kulibenso wina amene ndizampeze, basi ndatha ine, ndathera pano, ndi mbeta ya mgonagona ine, ndi bachelor wa mgonagona ine." Ndipa kudzinenerera, kudzitsekerezera, zimenezo zikuchita lero mature, zikukula msinkhu. Tsopano pakatikati pa maliro munthu akasweka mtima amataya control, ngakhale lilime lake limataya control. Kotero pamakhala kulankhula zinthu zina zakuti sizabwino pa moyo wanu wa inuyo. Kazumveka kaya akupapasa bokosi, akunenerera, "Basi tu, usiwa watigwera, basi tu, chakudya chapita, basi tu, sukulu ana inu adzakuphunzitsani ndani?" Kwatemberera vana kuti azasowa sukulu fees chifukwa choka bambo wawo. Mukuyiwala kuti munthu ali ndi kholo losafa amene ndi Mulungu kumwamba. Munthu ali ndi mamuna wosafa amene ndi Mulungu kumwamba. Munthu ali ndi mkazi wosatha amene ndi mwini wake okuta ndi kutonthoza amasiye ndi kupereka chiyembekezo kwa ofedwa ndi Mulungu kumwamba. Munachitiranji zimene zija, chemwali? Lero taonani, mamuna angabwere akungobwerera, mkazi mungamfunsireyo pa zifukwa zosakwanira akungokukanani, ntchito mungafunsireyo osatengedwa, sakutengani, chifukwa mukumbukire tsiku limene malume olipira fees ankachoka mu njira ya imfa, munati bwanja chimwene? Dzanja lili pa phewa, linali lili pa tsaya, mukutikita misozi, "Tsogolo langa latha, tsogolo langa latha, malume apita, basi sukulu yandikanika ine, yandikanika ine, sukulu yandikanika basi." Sopano anyamataja oyendayenda, makosana osausa amene amachita ndi matemberero, ziwanda zija zimene tikuzifotokozera pano kunena kuti zimayendayenda pakati pa anthu, fitina, amakhala akutepa mawu amene aja nkuapanga kuti adzakhale ndi moyo. Lero taonani mmene mukuvutikira. Munataya channel, ziwanda zinakupangani divert mu njira ya success ndikukupitisani ku njira yolephera chifukwa cha mmene munalirira. Tidzilira bwino maliro, tidzilira bwino maliro, tidzilira bwino maliro. Malinga ndi mmene tikulirira maliro, timayenera kuganizira bwino kuti mawu ena amene timawatchula amatha kutibweretsera matemberero. Kotero kuti pamene tinali kupitirirabe kupempherera iwo amene anagwidwa ndi matemberero, pali anthu ambirimbiri amene adadzitemberera okha mu nthawi yakulira kwawo kwa maliro. Buku la Yeremiya m'machaputala ena amanena kuti, "Mundiyitanire akazi akulira maliro, andikwezere mfuwu wa maliro." Anyengo ka Yeremiya kunali kagulu kapaderadera kamene kankayitanidwa, kumapangidwa hayala kuti kadzithandiza kulira maliro. Maliro ali ndi ndondomeko yake ya maliridwe. Mukalimva buku la Maliko limene tawerenga lija, anafunsa Yesu kuti, "Muli nkubumanji, mukuliranji?" Nthawi zina timatha kulira chinthu chimene palibe, kulankhula mawu oti kulibe, kudzinenerera zinthu zakuti kulibe. Mwina mnzathu wanyamuka mu mtendere, akupita kukadikirira ku chidikiriro mpaka tsiku la chiukiro adzalowe mparadizo. Inu muli kuyenda mu gahena wa mawu amene mudazitemberera nokha. Pamene mnzanu amapita kokapumula, inu munali kunyamula nkhawa zake, kunyamula mavuto, kunyamula zinthu zimene sizinayenere kunyamulidwa ndi moyo, zimene zakhalako chifukwa cha mawu. Muchenjere kwambiri ndi mawu anu, chifukwa mawu amathanso kubweretsa matemberero. Kotero kuti mapemphero athu amene tikukochezanso lero, tsiku lachisanu, kudikirira kuti tibwerenso ndi mapemphero ansalowa pamene tidzatulukenso msabata Sande, tikuchita ndi mapemphero ochotsa matemberero amene anthu munawatenga pamene munachitikiridwa maliro. Zimveke pamenepa: mutafedwa munalankhula mawu anji? Mukumbukire maliridwe anu. Anadzitengera umasiye umene lero mukuona kuti palibe munthu amene amakuyandikirani, chifukwa inu munalimbikitsa mawu akuti, "Ndatsala ndekha, ndidzakhala ndekha ine basi, basi, pitani achimwene, ine ndasala ndekha, ndidzakhala ndekha." Mwazikundikira undekha ndi fitina. Amatenga kuti awawa, kuti mmene achoka ajawa atsala okha, buledi watha, shuga wapita. Anapitadi shuga, mpaka lero mukanika kupeza paketi. Ngakhale tu ena omwalira anasiya zinthu zambiri zimene inuyo mukatati musazinenerere matsoka, mukanayenda ndi chuma chawocho, bwezi zinthu zanu zili pabwino. Koma lero ena akuvutika, koma wamasiye wawo, wakufa wawo, anasiya chuma, koma chinapita chifukwa mawu anapalasapalasa chuma chonsecho. Ziwanda za fitina nkukusiyani pamene mulipo kulondoloza chimene mudalankhula tsiku lakumwalira kwa m'bale wanu. Sandeli tikhale tikupempherera tonse amene tinaferedwa koma tinalira maliro. Nkutheka kuti tayiwala, koma mmawu amene tinalankhula okondedwa wathu atamwalira, lerolo zinthu zangoti nju, zayimatu, zidapita ndi malemu, sizikuyendatu, zinapita ndi okufaja. Lero lomukufuna ano inu mtakwatiwa, koma mawu amene mudakanena pamanda apa, bokosi lili mnyumba, mukuyambasirayambasira pamwamba pa mphasa, pamwamba pa bokosi, munati chani? "Okondedwa wanga wapita, sindidzapezanso okondedwa dziko lapansi." Kazumveka kaya zimenezi. Lero mukufunanso okondedwa amene munazinenerera nokha kuti simuzampezanso. Choncho simukumpeza chifukwa munalengeza kuti simuzampeza. "Sindizapeza chakudya ine, sindizapeza sopo ine." Munanena zinthu zambiri okondedwa anu atamwalira, ana anu atamwalira. "Ndikuberekera kumanda ine, ndaberekera kumanda basi. Kodi ndzakhala woberekera kumanda? Ndidzaberekera kumanda ine." Mpaka pano mungopoloza, ana angopita padera chifukwa cha mawu amene munalankhula mutadusa padera, mutaferedwa, mwana wanu wokondedwa atachoka ku dziko lapansi. Don't forget kuti imfa ilipo, ndipo kufa tidzafa, ndipo tili ngati madzi otayika. Koma ndipempherera kuti otayikayo, wakufayo, asantayikire iye. Tsono pakuti kufa tidzafa ndipo tili ngati madzi otayika, tiye tizikhulupirira kuti pamene tikulira maliro athu, tiye tilire ndi chiyembekezo. Pakuti kulira kwathu sitidzalira ngati opanda chiyembekezo, kulira kochotsa chiyembekezo, kochotsa hope. Ambiri anachita drain out hope yawo mu nthawi yakufa kwa makolo awo, kufa kwa ma breadwinner, anthu amene ankakuthandizani, kufa kwa abwenzi anu odalirika amene ankakupangani support. Ena atu mpaka lero akudwala matenda amene anayamba tsiku la imfa ya amuna wawo. BP inashuta pa mpaka pano akulephera kuchira bwino, takhazikike bwino. Matenda ena anayamba, mavuto ena anayamba, kutaya mtima kunayamba, ulesi unayamba pamene okondedwa wanu anachoka dziko lapansi. Munanena mawu anji? Chimenechi nchimene ndachipeza mkati mwa mapemphero alerowa. Tapeza kuti ena tikuyenda m'matemberero amene tidawatenga tsiku lakufa kwa okondedwa athu. Choncho Sande limeneli tiyeni tikumbukire ndi kumpempha Ambuye kuti mwina matemberero wa ndinatenga nditapita kumaliro kukalira kwa mzanga, ndasala ndekha, sindidzampezanso mzanga ngati iwe. Lero ma destiny helper sakupezeka, anthu oti angakuthandizeni. Mungopeza zigawenga kukudyerani ndalama ku bizinesi, mungopeza ziwanthu zakuba kukupombonezani, chifukwa munanena nzanu atamwalira kuti simuzapezanso nzanu ngati ameneyo. Lerodi mukungopeza zigawenga, sanzanunso ayi. Abwenzi mukuwapeza lero angokuwonongerani zinthu. Tiyeni, mpingo wa Mulungu, pamene tili mkati mwa mapemphero awawa opempherera matemberero, tiganizirenso mawu amene tinalankhula, amene tidazitemberera tokha pa tsiku la maliro. Mulungu akhale ndi inu pamene tikulowanso ku tsiku la sabata. Maola akukocheza akakwana ndipo tikalowa msabata ndi kutuluka, nthawi yomweyo tidzalowa mu msalo opempherera ndi kuchotsa matemberero amene tidazitemberera tokha polankhula. Ambuye akusamalireni, akudalitseni mpaka tsiku la maomboledwe ndi mayitanidwe pamene tikuyenda limodzi m'magawowa. Yamike azikulu ampingo anzanga pa social media amene tilibe limodzi mpaka lero. Brother Kanyimbo, Ambuye akudalitseni. Ma sisters, Ambuye akudalitseni. Ma admin, Ambuye akudalitseni. Tili mkati mwa mapemphero opempherera kuchotsa matemberero, ndipo zosatira zina zayamba kubwera. Ena ayamba kuipeza ntchito, ena ayamba kupeza. Wina amanyadira dzulo wafunsiridwa patatenga zaka 16 osapezeka munthu wompempha ngakhale nambala, yapezeka dzulo. Kufunsiridwa kwenikweni kutu osapezeka. Chemwali taimani, osapezeka. Chemwali taimani. Nkhani zosausa, Ambuye ali kumasula. Pali chikondwerero tu pa social media pa. Mu inbox mwanga anthu akudanda, akusangalala kuti Mulungu akuchita nawo. Nanunso Mulungu achita nanu, mapemphero anu amveka, pakuti Mulungu ndi wanthawi, akudikira nthawi yoyikika kuti mulandire madalitso. Koma kupemphako tikupempha kwa Mulungu kuti alipo, sitikupempha kumtembo ayi. Tikumpempha kuti atichotsere matemberero. Si Haile Selassie, si Benito Mussolini ayi, sakumva munthu, si Shinto, si Buddha, si Muhammad, si Alexander the Great. Ndi Mulungu woti alipo, choncho ayankha mapemphero. Tiyende limodzi mpaka tsiku limenelo. Amen.